Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa thumma arraja bihi ila jami'is sama wa arfa'a bihi ila sidratil muntaha wa mustawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa ala alihi wa sahbihi alladhina nalul martabatal 'ulya wal manzilatal quswa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan barataan yang hadir dan semuanya yang mengikuti live streaming pada hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah pada siang hari ini Allah berkenan mengumpulkan kita dalam sebuah rangkaian acara yang dipastikan mendapat rahmat. Karena acara ini dikemas, satu isinya ada pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Allah mengatakan wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila dibaca akan urang Al-Qur'an, dangari baranai, jangan bepandir, pasti dapat rahmat. Lalu dilanjutkan acara ini dengan membaca tarikh sejarah Nabi, khususnya yang berkaitan dengan Isra Mi'raj, dan dilanjutkan pula ada cuplikan-cuplikan manaqib wali, khususnya yang berkaitan dengan abah guru, yang kesemuanya ini disebutkan di dalam athar inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, Allah Ta'ala nurunkan banyak rahmat. Nah maka membaca manakib haja rahmatnya banyak benar. Apalagi nang kita baca ini tarikh Nabi, indungnya orang soleh, pimpinannya para nabi dan rasul, maka sudah barang tentu rahmat yang kita dapatkan itu sangat-sangat banyak. Ulun yakin kehadiran kita hari ini barataan bulik dari tempat ini mengantongi rahmat yang sangat banyak dari Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin sekalian, sebagaimana seperti biasa ulun terlebih dulu sebelum membentangkan cerita Isra Mi'raj ini, ulun sampaikan penanggalan Isra Mi'raj. Karena mungkin di antara pian masih ada yang belum tahu. Ibarat sudah tahu kada salahnya diulang, lancar kaji karena diulang. Isra Mi'raj terjadi pada malam Senin, tanggal 27 bulan Rajab. Ada riwayat lain menyebut bulan Ramadan, ada riwayat lain menyebut bulan Syawal, ada pula riwayat lain menyebut bulan Rabiul Awal. Ada 4 bulan kontroversinya: Rajab, Ramadan, Syawal, Rabiul Awal. Ada riwayat 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, 1 tahun sebelum hijrah berarti. Ada pula riwayat 5 tahun sebelum hijrah. Kalau orang memakai tanggal tahunnya itu 1 tahun sebelum hijrah, itu berarti Isra Mi'raj sudah terjadi 1445 tahun yang lalu.
Hari ini 27 Rajab 1444 Hijriah. Isra Mi'raj 1 tahun sebelum hijrah. Berarti kalau ada nambah takun, Isra Mi'raj sudah terjadi berapa lama? Jawabannya 1445 tahun yang lalu. Itu kalau memakai tahun 1 tahun sebelum hijrah. Nah, maka kita simpulkan penanggalan Isra Mi'raj itu tidak akan pernah lepas daripada kontroversi atau perbedaan pendapat. Pendapat ini semuanya ditulis oleh ulama di dalam kitab, seperti yang dirangkum dalam kitab Wa Huwa Bil Ufuqil A'la, tulisan Profesor Dr. Al-Muhaddits As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Itu dirangkum oleh beliau bagaimana kontroversi perbedaan pendapat mengenai Isra Mi'raj itu. Tujuan kita mengetahui itu untuk menambah ilmu kita barataan. Sekira-kira kita nih hidup makin hari makin tambah ilmu. Itu yang kita kehendaki. Dan kalau kita banyak bisi ilmu, insya Allah hidup kada mudah menyalahkan orang lain. Karena kita hidup banyak bisi ilmu. Tapi lamun kita bisi ilmu sedikitannya, orang hajanan disalahkan. Itu karena kita sedikit bisi ilmu, seakan-akan ilmu kita aja nampak bujurnya sorangan, padahal masih ada pendapat-pendapat lain. Nah itu makanya kita sampaikan ini supaya apa? Kita tahu berataan, oh ini loh ternyata ilmunya. Nah itu supaya jangan menyalahkan orang. Man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit bisi ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Nah jangan sampai kita kayak itu. Kita berilmu sedikit artinya kita nih bungol. Maka bungol itu jangan ditampaikan ke orang, dipatak. Bungol itu jangan ditampaikan. Tahu apa dakwa ungol tidak ditampaikan ke orang lah. Jangan, itu ada pintar ngarannya. Karena ungol ini suatu aib, suatu kecelaan. Makanya bagi kita jangan sampai kita nih menampaikan bungolnya kita. Kita sudah bungol berenai. Jangan berpadah pada bungol. Namun kita mengancang ketahuan orang. Nah, dintu ungol di satu aib kan, satu aib. Jadi jangan sampai kita tuh terlalu mengancang kayak itu nah. Kalau kita pinta dengar orang baca ramah membaca Nabi Isra Mi'raj tanggal 27 Ramadan, jangan disalahkan. Berartinya makai pendapat lain toh. Itu. Jangan dodo aja kayak itu 27 Rajab kurang aja. Mengancangi orang seorang ilmu dada luput. Nah jangan, makanya ulun sampaikan semuanya supaya kita nih tahu dan hidup jangan mudah menyalahkan orang lain. Bungol tadi jangan ditampaikan. Aib itu aib, satu aib diri yang sangat hina. Sebagaimana rancak ulun ilustrasikan, kita bekantut itu supan di tengah orang. Iyalah supan gak ada muntah kantut. Nih di tengah-tengah kayak ini nah, but pian bekantut. Pasti muha orang cangangan wan pian beritaan. Kenapa? Itu satu aib. Nah makanya bilanya hendak bakantut di tengah orang diakali supaya kantut tuh jangan kedengaran. Diakali biar aja nang bunyinya kadang-kadengaran asa keluar aja tuh. Biar baunya semerbak kada apa-apa, orang kada tahu juga bau ampun siapa. Yang penting jangan berbunyi karena bila berbunyi ketahuan orang beri supan jadinya. Nah ya nang kayak rancak kisah sopir taksi dah. Sidin pangantutan. Sekira penumpang kada abut kayak apa? Cara sidin menutupi kantut dengan cara diimbaikan lawan micek klakson. Jadi bila sidin but tekan tutin, nah, bunyi klakson. Bila panjang kantutnya panjang juga klaksonnya. Tin, bila but tin berbunyi. Per aja penumpang cukup sudah micek klakson. Kenapa gerang anu? Makin pian picik makin bebau di mobil jar. Paham lah pian dari kisah itu toh. Nah pian ambil tuh apa kesimpulannya? Kisah itu berisi hikmah, bisa-bisa menutupi aib diri. Jangan aib itu diumbar ke orang lain. Jangan aib itu ditampaikan ke orang lain. Tutupi serapat-rapatnya. Ujar orang Bahari, dalasan bungkas di parut, nang penting jangan bungkas di muntung. Itu orang Bahari. Tutupi aib itu. Ini bungol di awak kita, tutupi, jangan ditampaikan. Menpian terlalu banyak pandir, terlalu banyak mengancang, ketahuan orang seberapa tingginya ilmu kita. Orang alim tuh kawa mau ukur, oh orang ini pandir nah kayak ini, ilmunya seini aja. Kawa orang mau ukur, tahuan orang. Itu makanya kita no ungol nih jangan terlalu banyak pandir, berendah aja, lebih selamat biar, lebih selamat itu.
Nah, ini penanggalan Isra Mi'raj. Dalam perjalanan Isra Mi'raj itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam banyak diperlihatkan oleh Allah macam-macam kejadian. Hari ini ulun akan berbicara secara umum aja, mengambil riwayat yang telah disebutkan oleh Al-Imam Ibnul Qayyim dalam kitab Rahiqul Makhtum. Qala Ibnul Qayyim rahimahullah, Ibnul Qayyim berkata, Usriya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi ala sahih. Diisrakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan jasadnya. Ala sahih, ini menurut qaul, pendapat yang sahih. Kenapa dikatakan demikian? Karena ada pendapat yang menyebut Nabi Isra Mi'raj dengan mimpi. Bahkan ada yang mengatakan dengan roh saja. Wa hadza mardud. Ini pendapat ditolak. Sampai di dalam kitab itu ada yang menisbahkan pendapat Nabi Isra Mi'raj dengan roh saja itu dinisbahkan kepada Sayyidatuna Aisyah. Kata ulama, hadza mardud. Ini ditolak. Kenapa pendapat ini ditolak? Karena Siti Aisyah saat Nabi Isra Mi'raj belum jadi bininya Nabi. Belum jadi bini Nabi, belum sarang saruntung lawan Nabi. Jadi dalam urusan itu disimpulkan oleh ulama tidak bisa pendapat itu diterima. Hadza mardud kata mereka. Ini pendapat ditolak karena tidak sesuai dengan data-data yang ada. Ditolak pendapat itu. Maka pendapat yang sahih mengatakan Nabi Isra Mi'raj dengan jasad dan dengan roh. Ini bukti firman Allah Subhanalladzi asra bi abdih. Abdun di situ maknanya bijismih wa ruhih, dengan awak dan dengan roh. Itu Nabi kita Isra Mi'raj. Dan kita alhamdulillah berkeyakinan dan kita sangat meyakini Nabi melakukan perjalanan itu bukan dengan roh saja, tapi bujur-bujur lawan awak sidin seikungan. Diberangkatkan dari Mekah ke Palestina, naik ke atas langit, menembus suatu alam yang tidak pernah ditembus oleh siapapun dengan awak sidin seikungan. Ini pendapat yang sahih. Minal Masjidil Harami ila Baitil Maqdisi. Boleh juga dibaca ila Baitil Muqaddas, boleh. Minal Masjidil Harami ila Baitil Maqdisi, start pemberangkatan Nabi dari Masjidil Haram Mekah menuju Baitil Maqdis Palestina. Ini pelajaran gasan kita berataan. Kita hendak berjalan mulai mana dan tujuan kita kemana, itu harus jelas. Nabi berjalan dari tempat yang mulia menuju tempat mulia. Lah kita berjalan dari tempat kita di rumah mulia, itu rumah kita. Tujuannya kemana? Tujuan pian menjadikan hukum bagi pian. Kemana tujuan pian? Oh, dari rumah tujuannya hendak ke Mekah, bagus. Oh, dari rumah tujuannya hendak ziarah, bagus. Bibinian hendak ziarah, wajib izin lawan laki. Jangan sing tulak-tulak aja gawian, bepadahan laki kada. Tapane ngelakin cari di rumah sampai baca tok nyiro. Mana biniku jinya laki hilangnya, sakannya tulak ziarah orangnya. Haram ibu-ibu melakukan ziarah tanpa izin daripada lakinya. Dangari talinga baik-baik. Jangan tahu sing kujuk-kujuk aja pian. Abut laki mencari di rumah. Ziarah hukumnya sunat. Tapi baidin lawan laki hukumnya wajib. Pian jangan tegiur lawan nang sunat, nang wajib tinggal luput. Silahkan pian ada ziarah tapi izin lawan laki pian. Ziarah tujuannya bagus. Atau hendak tadabbur alam, bagus. Duduk misalnya di pinggir siring sana. Duduk mau tadabbur alam nih. Melihat kapal nih wasi orang maulah. Tapi kawa berjalan di banyu. Kan anehnya tadabbur alam tuh ngarannya. Apalagi duduk di pinggir laut piana melihat laut tuh kada pernah memandang beumbak. Apalagi jar kawan duduk menghadapi laut baca Allahu Akbar 40 kali habis dosa diampuni Tuhan.
Pian duduk di pinggir laut tuh hitungi ombak tuh sampai 40 kali deburan. Dar, Allahu Akbar. Dar, Allahu Akbar. Dar, sampai 40. Habis pian menghitung itu dosa-dosa pian diampuni Allah Ta'ala. Duduk di pinggir laut tuh nah tadabbur alam tadi. Ya Allah, harapnya laut kada bersisi. Seakan-akan di ujungnya tuh laut bersambut lawan langit. Harapnya ulahan pian laut ada warnanya hijau, ada warnanya biru. Harapnya ulahan pian. Coba pian tuh nak kabrau sana tuh jelas pian. Banyu warna hijau ada, laut warna biru ada, timbul lumba-lumba di tengah laut. Wah, lumba-lumba bangsol. Di Berau itu bagus benar. Itu uyuh ke situ 2 hari setengah aja sampai. Ke mobil, berjalan makin nyai bisa sebulan aja sampai. 2 hari setengah ke mobil, nyaman ke pesawat. Mulai Banjarmasin sih ke Balikpapan, Balikpapan hanya ke Berau. Nah, apalagi turunnya langsung di Pulau Maratua tuh nyaman benar. Maratua tuh perbatasan tuh lautnya tuh laut Malaysia dan Filipina masuknya. Banyak kura-kura di situ, kura-kura asing gitu. Kura-kura di situ bikinnya Behintalu di Berau, kawinnya di Filipina. Behintalunya di Berau, ajaibnya di situ tuh. Ya Allah, kekuasaan Allah Ta'ala duduk maka itu nah, bagus karena tujuannya ingin tadabbur alam, memikirkan dia apa alam gitu. Jadi pahala pian, jadi pahala. Nah jangan sampai tujuan pian itu untuk maksiat. Kamana pian berjalan timbul anak penjual sabu-sabu dari rumah hendak menggawi nang kada baik, itu jangan dituruti. Turuti Rasulullah dari satu tempat mulia menuju ke tempat yang mulia. Dari Masjidil Haram Nabi menuju ke Palestina, Baitul Maqdis. Sampai di Baitul Maqdis dengan kendaraan apa? Raqiban 'alal buraq. Beliau hal keadaan sidin batunggangan buraq. Binatang yang super cepat, diambil daripada kalimat barkun artinya kilat. Binatang yang sekali mengepakkan sayap itu sejauh mata memandang terbangnya. Laju ya. Kita kada tahu juga buruk itu kayak apa. Ilustrasinya dalam hadis lebih ganal daripada keledai, lebih kecil daripada bagol. Ya mungkin kayak kuda lah kurang lebih. Mungkin. Allah alam, karena di surga kita melihat itu. Mudahan masuk surga pada taat. Dan kada tak singgah di neraka. Masuk surga wara, masuk surga ya karena tapi singgah di neraka jangan besi singgahan langsung bighairi hisab perbuatan ke surga pada taat. Di surga kita melihat kayak apa buruk itu aslinya bentuknya, warnanya putih. Buruk itu putih warnanya, berisi halar di tampahan. Nah halarnya di tampahan tangannya laju banget. Makanya bahari ada pesawat tuh menjiplak ngaran buruk. Ya lah ada pesawat ngarannya buruk, tapi kada eksis lagi wah ini. Garuda masih terbang. Nah ajaib, lion terbang, singa bisa terbang. Ajaib benar. Itu ajaib juga tuh pesawat lion kalau terbang. Garuda terbang normal, buruk terbang normal. Ini lion bisa terbangnya ajaib tuh katanya. Nah, dunia semakin canggih ya, singa bisa terbang. Ada kekembangan. Ya Allah. Raqiban 'alal buraq, hal keadaan Nabi batunggangan buraq. Sohbatan Jibril alaihi wassalatu wassalam. Beliau dikawani oleh malaikat Jibril. Selama di perjalanan Jibril selalu mengawani, mulai dari berangkat sampai kepada batas di mana Jibril boleh mengawani Rasulullah. Karena ada batas di mana kaitan Jibril tidak diperbolehkan masuk ke satu alam yang hanya Nabi Muhammad dapat izin masuk ke situ. Mulai dari Nabi berangkat di Mekah sampai ke atas sana Jibril mengawani terus. Pas Nabi hendak masuk ke satu alam yang tidak diizinkan Jibril masuk, Jibril pun bertahan. Pian hajar Rasulullah yang membetarus ulun batinggal. Wa ma minna illa maqamum ma'lum. Kami berisi pangkat masing-masing. Nang diundang ke sana pian ulun kada. Salangkah ulun masuk hancur awak ulun. Itu artinya apa? Ada wewenang tersendiri, ada pangkat tersendiri di hadapan Allah. Nang diundang cuma Nabi Muhammad, Jibril kada boleh datang. Dan ini pelajaran biasa kita berataan. Lamunnya undangan untuk umum, siapapun boleh datang. Mau lelaki, mau bini, tuha, anda boleh datang.
Tapi kalau undangan khusus, kada boleh datang kita kalau kada ada undangannya. Kurang nih sarwan ke rumah kita apik-apik lah. Sarwan lah jam malam ini di wadah kami lalakiannya aja. Binian jangan lupa. Kurang biro lakiannya. Sarwan lah malam ini sabarataan. Nah boleh belian kucing, boleh belian bawa. Sabarataan sarumahan yang kucing 3 di rumah bawa taruhan. Larang, makan itu tulangnya betul dah. Apik-apik tuh nangka kayak itu tuh. Bila orang mau undang-undang tuh hati-hati benar tuh. Jangan sampai kita salah memahami. Nang diundang Rasulullah, Jibril ketinggal. Padahal apa kurangnya Jibril ya? Jibril ini kujuk-kujuk wilayahnya di situ. Tapi pas kenapa itu Jibril bertahan. Pian aja nang masuk, ulun kada diberi izin. Sadar diri Jibril. Nah itulah kenapa orang-orang bahari itu pian menjaga adab benar, memberikan adab, mencontohkan lawan kita adab benar. Khususnya di hadapan guru-guru mereka. Pun maaf, ada guru-guru kita yang artinya di wilayah-wilayah tertentu sidin kada mau baca ramah. Ada. Abah Guru Danau itu sampai hari ini kada wani baca ramah bila masuk wilayah sekumpul. Kada wani. Sampai guru sudah meninggal, hadir gurulah pian di acara kami, acara di mana aja sidin. Di sekumpul kada aja sih, aku minta maaf aja mau acara di sekumpul nyuruh aku baca ramah kada. Para saku guru masih ada aja sih, kada sanggup aku baca ramah di sekumpul. Nah ada guru-guru nada itu kenapa? Ini wilayah-wilayah tersendiri, wilayah-wilayah tersendiri gitu. Ada kawas orang masuk ya, anu izinnya kada sampai apa, misalkan rajia. Nah itu makanya hati-hati. Nah makanya orang bahari itu mencontohkan sebelum masuk ke suatu tempat, izinlah dulu kepada sahibul wilayahnya. Pian hendak ke mana? Izin dulu. Itu daerah mana pian di baca ramah? Izin. Apalagi pertama kali masuk ke dua orang tuh, jangan langsung nak masuk ini izin dulu. Izin. Ulun nabi izin nah. 4 anu bejajak kepada pian. Ulun beizin nah 4 batajam di wadah biar 4 batajam juga 4 batajam kepada itu izin kepada sahibul wilayah menjaga adab karena ini wilayah orang lain wilayah seorang. Nah itu ulun berdiam di Kalua Banjar nilai wilayah ulun ini wilayah orang. Ulun berdiam di Kalua mulu orang yang ada paham padahalnya ulun menyerang itu orang ada paham. Belum kada menyerang ada kita kepada siapa nang di Banjar kita padahi, siapa nang memegangnya kita datangi. Kayak itu ada biar permisi wilayah-wilayah tertentu kita singgahi. Misal di wilayah mana kita bicara mah ada waktu singgah mun kada tulakannya pulihkannya. Mun dasar pada kawas singgah jiwa paling ada batawasul Fatihah. La hadrati wali fulan bin fulan. Nah ulun permisi nah 4 izin papandir di wadah biar. Nah itu penting toh adab itu. Makanya orang berceramah itu kami diajarkan oleh guru-guru kami bila yang berceramah kurangi ini. Kalau banyak ini putar suaranya. Bilanya hendak berceramah kami diajarkan apa? Kurangi ihonya. Bepuntal bunyinya tapuntal. Ujar guru bilanya hendak berceramah jangan tertinggal dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlad naubah wa ya ahlad nur. Itu izin. Dustur itu minta izin maksudnya. Ulun minta izin lah wahai walina ahlud darak, wahai walina ahlul batin, wahai walina ahlun naubah, wahai walina ahlun nur. Kami minta izin. Izin pian kami harapakan dalam kami menyampaikan. Nah lalu harapan besar kita bila bepandir, pandiran kita terarah dan pandiran kita kada layau serta kada menimbulkan mudarat. Itu yang kita harap. Maka pian baca ramah nih ngalih merem
Maka dimuntung ini bila sudah tapalatik udah kau dibuat lagi. Udah tak sambat maka buat lagi. Tak sambat maka bila sudah tak sambat jadi kasus tuh bang dah. Nah itu nangalihnya. Nah makanya kami begamatan manata pamandiran ini begamat manata dan pian nang mendengar tolong pahami baik-baik. Karena nang berceramah bagus pandir, nang mendengar kada paham, gagal paham juga jadinya. Itu tak makanya hati-hati benar kayak itu Nah, mulai dari Nabi berjalan di Mekah sampai kepada satu alam yang Jibril kada kawa masuk, sampai di situ Jibril selalu mengawani Nabi kita. Tapi pas sampai ke alam itu Jibril mundur, Nabi kita lah yang masuk di sana. Ketika sampai di Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis, fanazala hunaka, turunlah baginda Nabi dari Buraq. Wa shalla bil anbiya'i imaman. Ketika sudah sampai di Baitul Maqdis, maka Nabi melakukan sembahyang, hal keadaannya Nabi menjadi imam. Di sini bisa kita lihat percontohan dari Rasulullah. Masuk Nabi ke masjid langsung sembahyang. Ini adab. Adab orang masuk masjid melakukan tahiyatul masjid, penghormatan kepada masjid. Di waktu apapun, sampai di waktu yang dilarang sholat pun kita tetap boleh melakukan sholat tahiyatul masjid. Karena ada sebab tahiyatul masjid, menghormati masjid. Nah kalau kita kada kawa sembahyang maka diganti dengan baqiyatus sholihat. Baqiyatus sholihat dibaca 4 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 4 kali. Itu menempati tahiyatul masjid. Jangan sampai kita masuk masjid kada ada bacaan apa-apa. Ini napas kita berdiri naik sambil bersalaman kau aja baca subhanallah walhamdulillah. Biar kita kada menyunat karena ngalih misalnya, ya sudah kita ganti baqiyatus sholihat. Itu kan adab. Nabi masuk ke masjid langsung sembahyang. Yang hebatnya lagi saat itu sembahyang berjamaah. Langsung dalam riwayat lain fa'adzana muadzzinun wa uqimatis shalah. Seorang muadzin adzan, di situ malaikat Jibril yang adzan, lalu qomat, maka mereka yang tadhiruna man ya ummuhum. Mereka menunggu siapa nang mengimami mereka. Ternyata Jibril memegang tangan Rasulullah, menyuruh maju ke muka. Pian maju ke muka. Padahal di belakangnya Nabi itu nabi-nabi berataan tak kumpulan. 124.000 para nabi dan rasul kumpul menyambut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ pian hendak melihat kayak apa mulianya Rasulullah. Makanya kenapa tujuan Nabi itu Isra Mi'raj ke Baitul Maqdis, ke Masjidil Aqsa Palestina, kada ke Masjid Nurul Ikhlas Sungai Lulut Banjarmasin. Kenapa tujuannya ke situ? Karena di Baitul Maqdis itulah jejak langkah para nabi, saksi bisu perjuangan para nabi dan rasul. Di situ jejak langkah para nabi berdakwah, maka tempat yang menjadi pusat terkumpulnya para nabi, dikumpulkanlah para nabi di situ pada malam itu. Kumpul Nabi Adam, Nabi Nuh, nang indung-indungnya nih, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, kumpul berataan. Tapi ternyata bukan Nabi Adam yang jadi imam. Nabi Adam paling tua, paling pertama ada manusia paling pertama Nabi Adam. Kada Nabi Adam yang jadi imam. Ternyata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jadi imam. Di situ bukti kemuliaan Nabi kita Muhammad memimpin sholat berjamaah para nabi dan rasul secara keseluruhan. Nah di sini pelajaran lawan kita. Satu, sembahyang berjamaah itu ayo digalakkan. Jangan masjidnya mewah, orangnya nyanyok. Ini diantara ciri mendekati kiamat, masajiduhum amiratun wahiyya kharabum minal huda, kata Rasulullah. Masjid di akhir zaman mewah-mewah, megah-megah, tapi orangnya lari daripada hidayah Allah. Masjidnya nyaman, mewah, ba-AC, bagi pas angin, orangnya nyanyok kada tapi hakun ke masjid. Beda masjid bahari, langgar bahari,
Musola bahari kayu, buruk, jabuk, randah bahari itu ada dengan tinggi-tinggi kayak ini. Bahari antara kita berdiri wan palapon tuh paling ada nan 2,5 tingginya, mulai lantai ke palapon 2,5. Wah ini betul orang paling kan 4 meter tingginya ke atas. Tapi masjid buruk, randah, jabuk, kipas angin kadada papat aja bahari, pakai papat, ngerti lah papat, kipas tangan, nang baanyam tuh papat kami nyambet di kalua, papat lain orang Jawa papat, loro telu papat, itu nomor 4 ngarannya. Ini papat nih bahasa kami kipas tangan. Kayak itu jadi langgar bahari paling harap lampu strongking. Nang zaman kada belampu. Pas sudah listrik masuk ada tapi kipas angin kada ada. Masih bapapat aja nah. Bila imbah tuntong assalamualaikum tuh nah katipuran menimbai papat hendak bagi pas. Tapi orangnya rame pian berjamaah bahari. Rame bujuran rame. Wayahini masjid harat kipas angin sing banyakan AC sing banyakan mik corong sing nyaringan orangnya sing iko nggak ada datang. Tapi kada masjid sini pang masjid lain masjidnya jauh sana masjidnya gonol ya kaum warana isi aku aja kaum guru terus terang aja 2 tahun dah mulai ulun jadi kaum sampai hari ini kada suah sembahyang subuh bakawan sembahyang subuh ada suah bakawan nyaurangan haja kaum mulai aku mutar kaset mengaji maayat di masjid sampai batarhim sampai adzan sampai ya hayu ya qayyum sampai kamat dihadangi seiko-iko udah datang ya aku imam ya aku makmum 2 tahun aja kaum mau bener aku diam di kampung nek tapi aja kaum bila urusan bedangdutan hibak tak bila mau karaoke kita malam besok acara karaoke hibak orang menunggui paham deh aku aja kaum kondisi umat di sini nih bila urusan bakaraoke iya dah bila urusan sembahyang parai aku aja kaum beidabul sakakale putar kaum lagu dangdut di masjid rajin mengaji putar kaum lagu dangdut muar banget aja kaum aku orang kampung nih bambamai aku aja kaum aku pukul ibuhannya baik aku bolah unar sakakale putar kaum di masjid lagu dangdut cukup saja 2 kursi jangan tambah kursi lagi di dalam rumahku ini jajar kaum mutar 1 kali kau salah melangkah Rita Sugiarto tak cukup 2 kursi jadi Rita Sugiarto jangan 2 jangan 3 di dalam 2 aja artinya Rita Sugiarto kada hakon bamado Rita Sugiarto malah jari dahon bemadu. Bu ibu mau di madu? Mau bu? Bu mau di madu? Kada lah. Kada hakon nggak pian? Hakon lah pian may izini laki pian kawin lagi. Bu hakon ka pian may izini laki pian kawin. Ibu-ibu ini kada sadar lalu dunia ini sudah para kiamat apalagi nampian hadang populasi wayah ini tak banyak binian pada lakian ya itu sudah kenyataan sampai Rasulullah memberikan isyarat tanda kiamat itu yaksuran nisa wa yaqillar rijal hatta yakuna li khamsina mar'atan qayyimun wahid perbandingan antara binian dan lakian binian 50 lakian 1 wayahini perkiraan ulun 25 banding 1 perkiraan ulun tetap banyak binian pada lakian wahini kada mustahil bu ada bibinian nang artinya harus dapat lelaki itu padahal lelaki itu sudah bisi bini karena inya kebanyakan lakian kada cukup bagi nah maka dari itu ulun menyarankan dari lubuk hati yang paling dalam kepada semua ibu-ibu dan para wanita sekalian dimanapun anda berada belajarlah mulai dari sekarang buka hati pian selebar-lebarnya singkirkan ego pian sejauh-jauhnya izinkan laki pian kawin lagi setuju? Apalagi nampian tunggu bu apalagi nampian tunggu dunia ini sudah para kiamat
kada cukup bagiannya lakian nih, kada cukup. Maka ulun berkehendak semuaan lakiannya hadir di sini, bininya 4. Salah satu tujuannya untuk menyeimbangkan populasi ini. Sekira-kira binian nih ada barataan namanya yangi. Kasihan inya kada tarasai surga dunia yo. Nah maka dari itu nang lain-lain nang kada tapakai ini kami siap memakayakan. Dan ini harus kerjasama antara kami dan pian. Kami tidak lebarnya izinkan laki pian kawin lagi. Setuju? Lalakian setuju? Nebo nang menyambat setuju itihi laki siapa tadi? Bulik kita biar dijarinting bini. Oke lah bo, mempian kada setuju boy, ulun kada memaksa. Mempian kada setuju, ulun kada memaksa. Tapi ulun nak betakon, apa alasan pian sehingga pian tidak mengizinkan kami kawin lagi? Kami hanya ingin bertanya. Apa bo alasannya? Adakah alasan yang paling penting bagi pian sehingga tidak mengizinkan kami kawin lagi? Apa alasan pian? Kalau ada kemukakan dengan segera agar kita proses secepatnya. Ada bo? Apa yang paling pian takutkan bila laki pian kawin lagi? Apa? Apa? Kada adil. Pian belum mencoba. Pian belum mencoba, masa pian sudah memponis sepihak, itu namanya. Jangan mudah menghakimi orang, Bu. Lihat dulu fakta realita yang berbicara. Itu loh, alasan ibu ini tidak bisa diterima. Cari alasan lain, Bu. Cari alasan lain. Ada, Bu? Tidak bisa adil itu cuman perkiraan pian. Coba dulu. Ayo, Bu, akur mau dicoba? Kodok, jor. Apa Bu kira-kira alasannya Bu? Yang paling pian takutkan? Duitnya terbagi. Duit itu Bu ai urusan rajaki. Dalam tauhid sudah dilajari rajaki itu bertambah kada, berkurang kada. Pian becari kada menambahi rajaki, pian menganggur pun kada mengurangi rajaki. Pian jadi bini satu-satunya rajaki pian kakak itu juga. Laki pian babini nambah lagi ya rajaki pian tetap kayak itu juga. Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi kusim lak hasilun ladek. Rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Rajaki bini satu kada pacang taka dua, rajaki bini dua kada pacang taka satu. Paham Bu? Itu alasan tidak masuk itu. Tidak diterima, itu alasan tidak benar itu. Silahkan pian cari alasan lain. Ada Bu? Sidin di WA bini tidak ada izin ya. Belum apa-apa langsung tidak ada izin jar. Bah, manatak langsung bini Sidin La ilaha illallah. Sadar Bu, istighfar. Alasan lain Bu, supaya jelas nih. Ada alasan lain? Tidak ada. Pian takutan, rasa cinta kasih sayang terbagi. Itukah pian takutan? Jangan takut Bu, kami lelaki ini sudah biasa berbagi cinta. Kami cinta lawan mama, cinta lawan abah, cinta lawan dang sanak, dan kami bertanggung jawab. Maka jangan khawatir pian, kami nambah bini, pian kami cintai, bini baru kami cintai. Nggak usah takut Bu, nggak usah. Atau jangan-jangan pian takutan lato-latonya terbagi. Lato-lato tuh. Ada gagang, ada biji dulu beting, lato-lato. Atau jangan-jangan pian takutan lato-latonya terbagi. Nggak usah takutan Bu, lato-lato tuh ada rasanya juga nya terbagi. Malah pian tambah ringan, biasanya dipakai hari-hari. Ini kan 3 hari aja lagi. Dan lamurnya sarumah kan ringan, ada yang membantu pian. Bayangkan kalau kami bebini 4, seikong bemasak, seikong betetapas, seikong menyapu rumah, seikong malap lantai, sekali hadap tuntong gawian. Kada maukah pian diringankan pekerjaan pian? Tetap kada.
dibari daging hendak tulang lah. La ilaha illallah. Bu ibu sadar bu, dunia sudah makin tuha, para kiamat, apalagi nampian hadang. Bagaimana pahalanya pian membahagiakan laki, mengabulkan hajat laki. Laki itu kada ada hajat yang paling membahagiakannya kecuali dikawinkan lagi. Ahli sorga insya Allah pian buai. Masya Allah pian kayak itu tuh ajib benar bibinian meijini laki. Nah, sekali lagi ulun bertanya, maukah pian izinkan laki pian kawin lagi? Ya Allah, bu, karasnya sudah dah lalaki anak yang meninya kada mau jome izin pian, jalankan cara kita sendiri. Kalau mereka pintar, kita lebih pintar dari mereka. Oh itu. Setuju bu? Maukah pian di madu? Maukah pian mengizinkan laki pian kawin lagi? Karas le. Ayo sudah ada mau kayak itu, sudah ada ulun kada mengarasi lagi. Cukup sampai di situ. Pertanyaan ulun terakhir lan pian bibinian ulun menyampaikan ini di mana-mana. Ulun sampaikan blak-blakan tanpa ada kulit lawan bibinian. Kisah babini 2, babini 3 maijini laki kawin lagi. Ulun menyampaikan ini, apakah pian sarik lawan ulun? Sarikkah pian lawan ulun? Jawab jujur bu, sarikkah pian lawan ulun? Alhamdulillah munnya kada. Kalau begitu ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Oke ya jawab ya. Tapi bujuran tuh apa aja bang? Ya Allah, bu ibu sadar, bu sadar. Guru jar pian berceramah nangka ini kada disariki bini pian lah. Bini ulun yang pertama tuh paham benar wan ulun sudah. Itu kayak apa aja ulun bepandir kisah nak ini kada sarik kada. Guru tuh jarnya bepandir kawara menggawi kada. Nah, kayak itu. Apaan? Ini wahine hanya seikong bang. Ini seikong di sini, seikong di sana kan gitu sih. Kita seikong jangan usah banyak-banyak, seikong di sini, seikong di sana kayak itu kan. Nah, ada lah kira-kira ulun di ciri babini lebih pada seikong. Bo, ada lah bu cirinya bo. Di mana cirinya di mana? Ada kada cirinya? Hah? Ada kada? Nah, ada kada cirinya babini lebih pada satu? Dah, dadenan tahunya bukan ini ulun badahkan lah. Napa bo? Dengar lebihan? Ya kada dengar alhamdulillah. Ini menjaga kode etik jurnalistik ini. Ya Allah ya Rabbi, bu ibu sadar bu sadar. Jangan menguluh. Sadar bu laki itu kada salawasan ampun pian, laki itu titipan Allah. Kadang dititip ke pian, kadang dititip ke orang. Sekali lagi naulun batakon, maukah ibu maijini laki pian kawin lagi? Ya Allah. Karas. Itu hibang bini siapa di atas? Kadanya penyaringnya deh. Ya Allah ya Rabbi. Sampai ada nah hafal gue bila guru yang Nordi coba ceramah kada bisa tak tinggal kisah babini 2. Aku akur bener jelalakian. Tapi sapaleh bibinian boy ada nama anggap bila ulun berceramah kayak ini. Babini disambet ujar. Sariknya orang julun jangan sarik. Mau ulun jar kisah babini tarus jar. Julun lamunnya ikam kada setuju. Ikam kada setuju aja. Tapi jangan coba-coba mencela. Aku kada terima namun aku dipoligami. Nah itu kan pribadi urusannya. Tapi jangan mencela orang berpoligami. Nang salah itu bila di kampung orang bebini 2 disambati sakampungan. Kisah pancakahnya aja bebini 2 bungas kada sugih kada bebini 2. Salah lah orang bebini 2 Raja Kisidin. Ngapa?
Sudah orang berpacaran dedeh menyambati tuh langsung sing ragap-ragap tengah timbuk laluan beragap wan pacaran kamana-mana berduaan wan pacaran nikah kada dedeh tumbur sudah orang kawin dua dipermasalahkan kada setuju lalu ulun nang kakak itu makanya ulun protes bener nang kakak itu tuh ada setuju itu nang halal kenapa dipermasalahkan tidak terima kami buhan pian nih buai kada mengerti apa nang kami inginkan di balik itu pian kada mengerti kadang-kadang bibinian tuh bocap seikong aja kada talah aja ma apa pulang nak menambahi pian kira itu nasi kah lain bu nah ada sesuatu yang kami rasakan di hati kami yang tidak mungkin para wanita tuh mengerti cuma kami laki-laki yang mengerti kalian tak mengerti itu nah asar dari barak sedikit gini. Dah kembali ke pembahasan. Nih mau kan nenek. Mana kisahnya tadi yuk? Kaum sorangan tadi nah. Kan layau tak kasih to. Cukup 2 kursi jadi Sugiarto pas layau tak kasih to pemandiran ha. Putar kaum lagu dangdut subuh hibak masjid. Maja kaum tumbin orang kampung nih maka hibak masjid sakalinya bememai bungol benar kaum nih jar masjid diputari lagu dangdut stop ja kaum jangan nyamber aku bungol pikirkan buhan pian aku memutar ma ayat seikung-ikung udah dana datangnya pas ku putarkan lagu dangdut hibak masjid nang bungol aku ke buhan pian kena bungol hihi pang kaum aja sama pada bungol di berendayan aja mau aja kaum tapi jangan dituruti bang inilah nih kisah aja bang ini jangan dituruti timbul kena ada nang mutar kayak itu subuh nih putarnya lagu dangdut haram siapa aja menyuruh guru Yanur ya pas ulun pulang jadi tersangka Allahu Akbar kasihan ayo makmurkan masjid dengan berjamaah makmurkan masjid dengan berjamaah nah kemudian perhatikan dalam berjamaah itu siapa yang jadi imam yang jadi makmum boleh siapapun orang jadi makmum mau bacaan fasih mau kada mau cacat mau normal mau tuli mau buta boleh jadi makmum tapi tidak untuk jadi imam jadi imam ada aturan ada pemilihan ada aturannya orang jadi imam kada asal-asalan maju siapa nanti dipilih jadi imam yang afqah yang paling alim mengerti tata cara memimpin mun kada mengerti bahaya contoh orang 2 laki bini sembahyang berjamaah berdua nyalaki nih kada tapi paham urusan jadi imam pas sembahyang subuh berkunut kunutnya nyalaki kada ingat nyambini bungol juga laki kada berkunut ditagur subhanallah pas laki sudah rukuk Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allah separuh nang kene nyenyem ini subhanallah Allahumma hdina fiman hadait jadi nyem ini nyalaki kada paham jadi pasak ini Allahumma hdina fiman hadait wa afina hakon coba tunggingan nang itu nah ini orang kada paham cara memimpin kalau orang paham aturan agama sudah mencapai batas minimal rukuk kada boleh lagi bebulik tarusakan sujud itu bebulik betul kayak apa guru jar misalnya 4 berjamaah tarusakan hadangi imam di sujud kayak itu misalnya nih seorang jadi makmum imam berkunut awak kada ingat tak tarus ke ini dah bebulik lah jangan tarusakan sujud hadangi imam di sujud kayak itu kalau guru lah mensalah tak gurakan nah kayak itu kalau ustad lah bujuran nah timbul ulun nyanyok sorangan ini posisinya sudah melebihi batas rukuk kayak ini timbul sidin Allahumma tidak orang tarusakan sujud kaina ditambal pakai sujud sahwi kayak itu ainya kada afqah kada alim pang coba alim-alim dulu hanya jadi imam mengerti coba mun kada alim orang menagur subhanallah bisa nyanyok tak subhanallah di jemaah bingung apalah subhanallah di belakang kada afqah kada mengaji. Nah makanya hati-hati benar itu. Yang dicari yang akra, yang paling fasih bacaan. Siapa yang fasih bacaannya itu menjadi imam. Sampai dalam takriratus sadidah itu disebut sampai ke baju dilihati. Misalnya imam tuh sama berataan.
alimnya sama, fasihnya sama, tuhanya sama, bepangaruhnya sama, waroknya sama, sampai diitihi nampak ampihan apa? Rupaan diitihi, mana nanta bungas di antara dua imam itu berhak jadi imam. Rupaan kurang lebih aja bungasnya itihi, baju imam namana yang paling rapi itu jadi imam. Buka dalam Takriratus Sadidah, kayak itu pembahasannya. Kan kayak itu orang jadi imam, kan ada asal-asalan, ini beberang jadi imam, asa ada aja. Ada mau asa ada habis sam. Nah gitu, makanya hati-hati benar itulah. Hati-hati benar itu. Jangan sampai kita pembarangan memilih imam, hati-hati. Lawan orang kada suah jadi imam, coba jadi imam. Ngeter, pasti ngeter. Bujuran tuh orang jadi imam tuh, kada suah. Ulun je pamulaan bahari, nah tapeh bergerakan. Pamulaan jadi imam kipas angin dede, nah tapeh beigal sorangan. Makin guru ulun parah lagi, pamulaan jadi imam sembahyang subuh Jumat. Alif lam mim as-sajdah. Sidin kopiah Haji Imeng, pacul kopiah tuh. Saking menggetarnya, menggetar bacaan bahapal. Bacaannya dede bahapal, ya kopiah ini tak gugur. Kada merasa, itu pertama kali tampil. Ulun bahari gitu juga. Sama baca ramah pamulaan tampil, nah bibir ini bergerak sorangan. Nah, kada kau dia apa-apa, tohok mengantim, tetap bergerak, nah aja bibir kayak itu. Gugup. Nah makanya mun kada lihai, bujur-bujur kada lihai jadi imam kada kawa kita. Bujuran tuh ngalih tuh bang. Sampai nang bisa konsentrasi itu hilang. Yang baca ayat layau, baca ara'ai layau, habis layau tak Fatihah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jersiden. Saparo maaminakan, saparo kada. Itu untung salam gigir. Kau napa aja seikong kada maaminakan tadi? Aku hendak maaminakan araai pangmukaannya ajar. Lain alhamdulillah. Ikam bang napa maaminakan waladdallin panghujungnya ajar. Sama pada bungol nih ngalihai. Itu makanya ya Allah, orang jadi imam nih bujur-bujur kita pilih, apalagi masjid untuk hari Jumat. Jangan sembarangan imamnya, apalagi masjid itu lalu lintas provinsi. Masjidnya di pinggir jalan, lintas provinsi, jangan sembarangan imamnya, tawakan orang. Beh jurang masjid ngene, wara andakannya pinggir jalan, imamnya halala jurang, hambar pada satrop. Hambar satrop tuh manis mestinya nih hambar. Ayah apa? Tawakan orang. Jangan sampai kita nang kayak itu. Jangan sampai cari imam yang fasih, banyak aja bubuhan pondok, banyak aja bubuhan tahfiz. Itu nanti dilantik jadi imam. Sekira-kira bujur-bujur sembahyang itu bepala. Ayo galakkan sembahyang berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fadhi bi 27 darajatan kata Rasulullah. Sembahyang berjamaah lebih afdal daripada sembahyang sarunganan, 27 derajat bedanya. Wah kayak itu tuh saking apa namanya gandalnya pahala berjamaah. Dulu Al Habib Ja'far bin Syaikhan saking menjaganya beliau itu tentang sholat berjamaah. Bila sidin telat sholat berjamaah, beliau mencari orang. Cari orang yang belum sholat, bahkan diupah oleh sidin. Kawani aku berjamaah, nah aku beri ikam duit. Untuk mendapatkan apa? Pahala 27 derajat tadi. Nah ini ma'asyiral muslimin, apa-apa sebahagian yang didapati oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di perjalanan, khususnya tadi sembahyang berjamaah, Nabi mencontohkan kepada kita. Dan orang-orang wali itu mereka senangnya sembahyang berjamaah. Orang wali itu sembahyang berjamaah senangnya. Nah, Abah Guru mencontohkan sembahyang berjamaah. Bagaimana beliau memimpin anak muridnya untuk salat berjamaah. Dicontohkan oleh guru-guru kita. Bahkan guru-guru kita tuh banyak bisi musalla batatayan lawan rumah. Bila sidin batajak majelis, ulah sidin musalla, rumah dihiga. Jadi bilanya berjamaahan turun ke musalla. Anak murid kada pacang kamar kecuali gurunya datang. Guru mencontohkan sembahyang berjamaah. Kayak itu tuh orang wali itu masya Allah memperhatikan benar. Lah kalau kita kan banyak parainya berjamaah. Nah ayo bagamatan ulun nang paling kawa menangguh berjamaah tuh maghrib paling banyak orangnya. Padahal buka dalam kitab maghrib tuh paling dikit pahalanya. Paling ganal berjamaah tuh Jumat karena fardu. Yang kedua paling ganal pahalanya subuh berjamaah. Yang ketiga isya berjamaah.
Yang keempat, asar berjamaah. Itu gonol pahalanya. Tingkatan nomor 4. Tingkatan nomor 5, dohor berjamaah. Tingkatan paampihan, maghrib berjamaah. Tapi manusianya paling banyak maghrib. Subuh sedikit. Itu tak kecuali Ramadan banyak kayak mbah besahor. Mbahnya gin guring juga di masjid, mbah tuntung salam. Nah, kayak itu tuh bang, sudah ayolah bagamatan kita ubah kayak tanah. Bagamatan hingga sini gen nanti disampaikan lun minta rela lah, taridho minta halal, mun ada pandir nang kurang pas, ada nang kurang sopan, kurang tata kerama, minta ridho minta halal hingga sini aja. Kesimpulannya simpulakan seorang. Nggih, bisa ya kalau nyimpulakan seorang. Masa ulun nang memberi kacang, ulun menguyakakan, ulun menyuruh makan kamuntong, bemudal ya kan tadi. Beberapa poin tentang kontroversi Isra Mi'raj pian sudah tahu. Nah, kemudian pelajaran bagaimana berjalan dari tempat baik menuju ke tempat yang baik. Kemudian mengetahui mengambil contoh kayak apa Rasulullah memuliakan masjid, sembahyang sunat tahiyatul masjid, menggalakkan berjamaah Nabi kita. Nah, itu dicontohkan oleh baginda Nabi dan itu beberapa kesimpulan yang bisa kita tarik, kita ambil daripada ceramah ulun tadi. Pertanyaan ulun terakhir, maukah ibu-ibu mengizinkan kawin laki-lakinya? Maukah ibu-ibu mengizinkan lagi pian kawin lagi? Tetap kadeleh. Dikira di paampihan ceramah mau sadar dapat hidayah. Bo, maukah pian mengizinkan? La ilaha illallah. Tetap karas minta rela ulun lah, minta rela, minta ridho, minta halal. Kada sarik kalau belah. Bo, sarik lah pian manulun. Nggih, nya kada tuh nggih ulun takutan pian sarik haro kada mayu awak bulik nek. Minta rela ulun lah, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudahan barataan hadir panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Namana tahutang mudahan lakas lunas, namana garing mudahan ampeh, namana belum kawin lakas kawin, namana belum beranak lakas bisi anak, yang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin solehan, mudahan kita baratan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita hidup beriman, meninggal pun membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Di penutup ulun ceramah, sama-sama ayo kita baca Fatihah dengan niat mudah-mudahan nang memakan makanan ini hintalonan di hadapan hatinya terang, cangkal pa ibadat, kada galau, panjang umur, sehat afiat, selamat dunia sampai akhirat. Dengan berkat suratul Fatihah. Al-Fatihah biniyati tanwirul qulub, tasyrihus sudur, nasyadul ibadah wal ikhlas fi talabil ilm. والصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة وطول العمر في طاعة الله ورسوله، حفظ الإيمان والوفاة عليه، خصوصا لمن أكل هذه الطعامات تلك الطعامات على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام